Hello, hello guys, welcome back to another hunting video. Tujan a hi vel a hunting a kache kit hin. Ka hunting chena a hi go ho jong athoh den den pai hitan. Bol lou ding kati le, kache a kache ta ngal in katin. Mun ma hi agamlhah jin. Hilai lampi lhang hin nidang lai chun, mi ana voh lih nau. Thise a thi hin ma pa hi. Kei jong hijeh a chu agan thil agan mo a, kahet het a chu kache jeng hin. Tua hi kakipat suh hin. Hilai lhang hin mi tha nau chu. Tua hi ami tha, avui nau, leiko avui nau chu si jong asoh peh peh tan. Hiche hi mi, ai vadung gomneo ti tau tana. Gomneo tabang hin. Hiche chu, phailei bol ho hin, phailei, tui lama ha ana nei peh peh u hin. Kasei bangin, tujan a hiche nau hi mi kithana hin. Hijeh chun pan a kon nanghon jong jo chan phaten ana ve uvin lang. Thil hi gim nei nei lou ken jong kahe deh pon. Hijongle, mi thise a ana thi nahi jeh chun, itobang dinmun, itobang thil hung soh dem ti chu koima chan isei thei pouvin. Hilai hi na, guys. Hilai hi na kivui hin. Hiche mun, hiche ko mun a ha. Kadin a don ta hilai a na kivui hin na. Lai ha na vui uva. Ikho jong hi achavai in na. Go ajuh in, go jong ahat thim jeng in. Hijongle, che a, kiche ta ngal a, kati a kei jong. Kahung, kabol peh peh jeng hin. Hunting chan gam gam kakipha a. Tua hi, ta jong hi, konta 12 lhing deh deh hitan. Pung 20, pung 10 le pung 2 tabang hung hitan. Tua kadin hi jeng in na guys, ve uvin lang, lei jong akilai na ho jong hi ga vet jongle kihen. Tua hi si ana soh hitan. Ipi hile, thu jong tam sei behseh louvin. Challenge bol utin ipi thil gin ahin sem tauvem. Ipi itobang a ihin lhep uvem, itobang a kilahna inei peh uvem. Guys. Nasa uvem, guys. Lah ho hi si hin. Hiche ko mun a. Hiche ko mun ngah pa hi. Itobang ham, na story jong kihen. Hiche na chunga chu kihung kalsong ahi jeh in. Chule nang dai chavai le nang phin lunghang ding le nang enghona hung kahipon. Hiche ko mun a hi nang chun thil gin chule, Lovai kon ho, lampi hin pal ho hi, thil gin them nahin lhem in, hiche ho jeh a chu, kei jong hiche ko mun a hi, hung kalsong kahi in. Guys. Thil gin kaja jeh na. Ken jong. Thil gin hi kaja jeh in. Nam ja du katahsan in. Guys, ipi le. Ipi, kapi hin. Kho hin mi ade ji hi jin. Chun lhum asa utin. Chu lai la he. Hiche kumun tah a ana vui u hin. Ama chu thise a ana thi hin, avoh lih tho u hin. Kei jong keiho neo lai ahitan. Koi mi ham ti ho vang chu isei thei lou diu hin, nanghon jong nahet cheh diu hin. Hiche kumun a thipa ham hin, hiche kumun hi na dalhah thei lou thu hi akihe in. Hiche jeh a chu hiche kumun a hi hung kalsong a kahi in. Nang sulunghang ding le nang phinlunghang dinga hung kahi pon. Hiche jeh a chu nangin jong keima vang imacha neilo thei lou ding, neitohkhah thei lou dinga thu kahin peh masat hin. Ipi hile, itobanga thaneina nanei am, na thaneina chu viewers ho, mipi ho ga mu thei dinga neihin tahlang peh dingin kahin temin. Guys. Mela nakilah thei jongle, nahung kilah thei hi. Neihin kimusah in. Ahilou jongle, thilgin, husa gin, hin semin lang. Ai, lai sung hi nge. Ngai te na tu le. Guys. Guys. Lai lu. Ai, guys. Kanung lang nge, kanung lang. Kin ta non che nge. Hey! Guys. Hey, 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 guys. Hey, ha. Guys. Ai la, ai mo mo nge. Ahung gin na chu. Guys, thank you ne, thank you ne. Akiling den jeng e, guys. Najah cheh diu jong katahsan in. Ole. Guys. Guys. Nakivuina lhan khu a, achunga kadin hi nama ham? Nama ahile, hin thah bol temo. Guys. Lai la kadin lele chu. Ama hin ti. Hey, guys. Hin bol. Bol hin, bol hin. Nung chon lou ding kahi o. Tah chapa. Hey. Guys, eivel leng e, eivel leng e. Guys, eivel jing e. Athipa gao ni ham? Ole, agam neite hin hiche komsi mun hi na ngah u ham? Na ngah u hijongle, avel in hin thah bol kit uvo. Guys, alhan chilai don hi hin. Akivuina chu hiche kom don tah hi kivui ahin. Tua hi si ana soh hitan. Tui neocha cha kidil a ta hi. Hiche kom a hi thil gin, lol cheh gin tabang ho kahin ja in. Hiche kom un, hiche noi lang hi abang jeng in, ahung kithon doh dan chu. Hei ha, guys. Khatvei dingin hung dap nena. Hei. Hei! Guys. Ahung ging doh mong mong jeng e lai a kon hin. Nama ham kahung e. Hei! Bol e, bol e. Bol tong, bol tong, bol tong. Guys, kanung chon lou de, tujan vang. Kavet mong mong de. Hoilang ha, guys. Thil hung kijep pu mong mong e. Akom lah ho hin. Guys, ja cheh diu na, nang hon jong. Komun hi, kapha popo le. Thil gin hin bol jing hin na. Kakin dan dan chu hi nge lai dun. Kining lou a. Mi thi di ku. As, aval behseh jeng e, guys. Mai ho jong man thei aso hi ve. I mai ho nga pe bol lou chau hina goma ahung ju le. Hitia hi. Thokang ho jong hi, hiti tam jeng uva hin. Guys, nang hon ong na ja cheh diu hin na. Thil gin hin bol ho chu. Komun a hin bol hi. Hey, guys! Guys, bol e, bol e. Ayang se niu ham. Ole kahung hi nama u ham. Nama u hi jong le hin tha bol kit vo. Hey, guys! Bol kit sing e. Chihphung hin na. Chihphung hin. Ave ven. Kihot ni. Tuchan hi kihot nalai. Kakin dan dan chu guys. Hei ha. Kan hing chavai hon ei ha peu toh. Hey, guys! Kan lo mi nge mi. Guys, hilai a hi aum jeng e. Chikon mun hi jeng e. Chikon vel a. Hey! Hey! Hey, nun. Kahung in nama ham. Hin tha bol kit o nama hi jong le. He, kaden, guys. Kaking mong mong jeng e. Po la lai la hin jep he o lai la. Thingphung. Thingphung kom la ho he. Ahin jep hin. Guys. Chikon mun jeng ahi. Kalol cheh gin hi. Kajah mat jeng hi na. Najah cheh diu hin nang anung. Thil kin ho chu. Gamong he thu hen hun jeng in. Loite ho. Hiche lai. Alhan chunga kadin hi. Akivuina chunga kadin hi. Ama ten jeng hin tina. Thil kin lai ka kadin popo le hin bol jeh na. Mipa, keiho, Neo lai va hitan. Avei lih tho hin. Keiho nong kamit tah a kaga mu hin. Lai mun hi sotna kona nabol le kati hin. Kei jong kache got seh le. Mun dang chen ding kamu jiji a. Lai. Ola bol ding nante kati jeh a chu. Khatvei ding hin. Ahu sagin ho athim in na. Guys, tapoi. Guys, seven, seven. Hin thah bol kit o. Hin thah bol kit temo. Guys. Kahung hin ama hile hin thah bol kit o. Hoi. Hoi langa, guys. Acha. Hey. Hey, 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 hey. Hey. Guys, khat che che che. Hey. Come here, come here, come here, come here. Come here, guys. Hichu komai. Hichu komai. Hey! Bol, bol kit tan, guys. Hey, katen, guys. Guys, lai vel a hi mong mong e. Tua hung husagin kijot na chu. Lai la hi, lai la. Katen, guys. Ko mun a vang hi. Ka hisap dan a lai la hi. Acheng a bang jeng lai khao gui no la hi. Vevin. Guys. Hey. Guys, alha se mong mong hin ti. Kaden. Ipi lung. Ka lungthim ten jeng e guys, lai tun tah chu. Aphut lut ji le umlou na. Abit jeng hin khaogui hita kihel sung jeng hin. Ti khaogui jong hi ve teng vo guys. Mo kiho ho jeng e. Hey! Guys. Kaden, guys. Hin tham. Guys, ka kom bou hi jeng na agin hi. Ka hol le ka mu pon. Na mel nei musah thei diham? Na mel nei musah thei jong le khoh poi. Na mel jong nei hin musah jeng in. Kaden, guys. Ka kom bou hi jeng jeh na. Agin jin hi. Ahivangin, vevin. Ka keng ka jeh nua hi. Guys. Pi ha. Nanga chu ni chi phe le le. Ten. Hey. Hey, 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 hey. He kaden, guys. Ama hin ti laiya kadin ji chu. Laiya kadin hi ama hi laiya kadin hi. Hey! Bol kit sing ni guys, lai tan. In tha bol kit ti mo. Kaden. Kikhut di guys. Kel thi meng vo. Tha val jeng tai. Thousi vaibung jong. Guys. Min va e, min va e. Ipi ham ho. Hey, mong kit tai. Ipi thil ham guys. Guys, khatvei dingin ahin ti, ahung ti ve o. Chalensong kaha bol lou hi o. Thil gin ijah thei ding pen va kati a. Chalensong hi ha bol val teng ahile thil gin ho jong hi mumal nei in kija ji pon. Jia chu. O, chuko mun a. Cheng pa hin, chuko mun ngah pa hin. Thil gin kicheh thet in hin sem kit te mo. Ai, sung lang hong ve vo. Amun, amun jeng jong hi. Anom mo nan hi. Chuko mun a hi. Natong ho hin. Nilhah khojin, khothim a hung ho hin. Thil gin hin jah jing u hin. Ana sei jap jap ding uvin. Chuti a chu. Kei jong chun. Mi ana kitha na lui ma ahi jeh chun. Kache in hile. Hitabang a hi. Ahung gimnei ding hi ken jong katahsan pon. Mi sei popo chun kitahsan thei hin. Eitah chu iche a. Ika vet jing teng chule. Tah ha jou kham chu kihedoh bep ji hin. Chulang ho vang hin. Imacha vang thil gin kija pon. Kasei bangin. Hiche kumun. Hiche kumun sung hi vangin. Chulang hin thil gin. Thil gin hi. Ima hi kija ji pon. Laiya, akivuina kati a kadinna. Hilai dona kadin teng le. Ama ten ten jeng ha iham kahe pon. Nasatah in. Ahung lunghang a toh bang jeng in alol po. Alol cheh gin ho. Athi di kona. Mi thi di kona lol cheh gin ho. Thil gin ho hi. Kaha ja in. Ti ngai le lai la hung hin. Hung kijep po, hung kijep po in. Teng le. Khatvei jong chu lai. Ti kumun a chu. Eihung sot lha got phi sa hin kei chun. Kanung chu kakhol imacha vang kamu pon. Hey, guys. Chu, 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 chu. Hey, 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 guys. Ais, din le hel te lai a vang hi. Chung chu ka din popo le. Ama mong mong jeng hi lai a ka um ji hi. Chung chung hi to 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 guys. Chu kum mun a hi. Ka din si le. Ama hi, ama mong mong hi. A kimu doh in. Hiche kum mun a chengpa hin numo sa hin nang, nang phin lunghang le nang dai chavai a hung kahi pon. Viewers ho le mipi hon na um na um lou u mipi hon ahet theina ding le hetchen mong mong na dinga hiche kum mun hi kahung chot hin. Tua hi kei jong kile ding kahi tan. Ka kile nung sang jong le ka nung nahin jui thei lou dinga thu kahin pe hin. Chule, Vaikon ho hin. Amaho jeng jong hi avel a hin lhep kit lou dinga kahin tem hi. Pathen mina thu kahin pe hi o. Hin bol te hin aban. Hiche komun kahung chotna a seikhel bolkhel aum jongle kihethem tin kingaidam hitin. Avel a kahung chot kit kha jongle, hiche komun a hi nanum kit lou, nanum kit talou dinga thu kahin pe hi o. Hiche komun hi dalha tan tia thu kahin pe hi. Guys, chele hung hong ahin. Mi hi ana ha lhep jeng tan lai hin lai. Komun lah hengin na. Kom ni hi nangho nang na ja cheh diu hin. Pan a kona jo chan ve ho chun. Ka kho le le na jong hi. Thil long ka kho doh um thei hin. Hiche ho jong hi. Nanghon lungset in comment in hin seivin nang ka kho doh um jeng jongle. Kei vang hin imacha hi kho doh ka nei pon. Thil gin vang ka ja in. Ka ja mong mong jeng in thil gin. Hiche komun a hi na kivui hin. Akivui na hi. Hiche komun a kona hi. Anam mong anam sen thikam gim themong hi anam na, ahung nam ji in hui hung nun teng le. Kei jong jan sot lang hitan. Hiche jeh chun ka chin ding ma hi gamla hi jeh in, kong kile tang kating. Nanghon avel a request na bol uva hijongle, avel a i vil kit thei u hin. Guys, ana sa mong mong jeng e. Ka che e. Ka khonung nin jui thei lou dinga Pathen mina thu kahin pe e. Guys, amun ho jong hi ga ve uvin nang na. Agim nei dan dan e. Thim le lut jeng in thil thu deh duh jeng in amun jong hi. Namong aga namse thim in numo deh duh jeng in a. Um sot sot numo um ji hin tabang lah ho ahi. Hello le guys, hichan hin video hi atao hite. Apat a kona jo chan ve dingin jong kahin tem uvin. Koi hile video ve a subscribe bol lou lai hon lungset a subscribe jong neina bolpeh diuvin kahung tauve o. Chan chun ngatao hitin, hunting jong hi continue jing diu hi.